Gira umutima wagutse. Umuntu afise umutima yagutse aba kumwe n'Imana. Umuntu afise umutima wagutse urengera koko kiwe, abo mu bwoko bwiwe, abo mu ntara yiwe, abo mu mugambwe wiwe, abo muri twa tuntu tw'iwabo, akarengera akagira ati: "Ndiho kugira ngo umuryango w'abantu." Akumva mbere ko umuryango wiwe wacitse umuntu wese, agakura umuryango kuri utwo tundi tuntu twose Faransa bavuga tumusitua dans l'existence, tumutuma agira ati: "Jewe ndi naka." Akava muri icyo kintu cyo kuva ndi naka, mwene naka, mwene ngaha, mwene bimwe, akava ngaho hantu akavuga ati: "Jewe ndi mwene muntu wese," kuko yumva ko mu bumuntu bwiwe yagizwe umuvukanyi w'icyitwa umuntu wese, w'icyitwa umuntu wese. Akagenda kuri iyo identité universelle. Tugire Kristo. Mbe mwari muzi ko aricyo bivuga umukatolika? Ariko uzi ubona umuntu ari umukatolika, mugabo ukaza wumva ngo banaka ngo sindabanywa no mu mazi, ngo bwa bwoko ngo buraje, ngo wa bantu bahanaka, ugira utanga akazi ngo: "Mbe uvuye hehe?" Ngo: "Uruwahe?"